Lomhlaba lichutjelwe embili mhla ti-14 kuya kumhla ti-18 enyangeni lesetulu licala kutekwe licala kwasomabhizinisi Victor Gamedze, lapho khona loyo longumsola ekuthenini wakhulula inganono kuye. Victor Gamedze bekadze avele enkantolo lomuhla. Kantsi ngakulolunye luhlangotsi, lapha endzaweni yakuMahlanya kusho tonkhe tintfo lebetikadze tisekhatsi endlini nakusuka umlilo longadeki kutsi ususwe yini. Imoto yebetimo letiphutfumako itfolele ingoti lapha endzaweni yaseMlobenjeni eMbabane, lapho khona leli bekadze ayishayela kutsiwa ngahle bekadze adzakiwe. Usalamahle singena emzalweni tetfu ngalokugcwele. Lomuhla enkantolo lenkhulu kuvelele bekadze-ke angumsolwa ekuthenini wakhulula inganono kusomabhizinisi Victor Gamedze nokuchubeka lelicala lekutekwa kwakhe Gamedze kwalewe lowo-ke longumsolwa womkhulu kulo licala, umnumzane Sipho Shongwe. Kanti-ke licala libe selichutjelwa embili kutsi liyawutekwa mhla ti-14 enyangeni lesetulu kuye kumhla ti-18 kuyo inyanga lesetulu sinembiko. Kubhekeke kutsi mhla ti-14 kuya kumhla ti-18, 14 kuya ku-18 January 2022, kuchubeke kutekwa kwelicala lekubulawa kwasomabhizinisi Victor Gamedze. Loko lokulandzela ukuthi lihlehliswe kuchubeka kwalo lomuhla. Fakazi lomusha lobuya eveni leNingizimu Afrika, Ncaza Nkosi, losokolakala kutsi nguye lowakhulula inhlavu yekubulala Victor Gamedze, uvelile lomuhla embi kwenkantolo lenkulu, lapho bekubhekekile ukuthi atewetfula bakhe bufakazi kuleli cala. Kodwa kumangeke kusaba njalo, kulandzela ukuthi ummeli waShongwe Ben J Simelane abevele yedvwa, bangekho labanye lababili lasebenzisana nabo bakhe-ke umsolwa Sipho Shongwe, lekungummeli Lucky Ho kanye na-Advocate Lawrence Halls. Lokwenteka ukuthi ummeli Ben J Simelane afake isicelo sekucela ukuthi inkantolo ihlehlise kutekwa kwalelicala kuya kumhla ti-14 kuyo inyanga lesetulu, njengoba bangakulungeli kuchubeka nekuthi litekwe. Ummeli wahulumende Advocate Michael Helens yena ucele ukuthi inkantolo ingakuvumeli ukuhlehliswa kwalelicala, njengoba acela ummeli waShongwe, njengoba kungavakali ukuthi labameli labangekho abekho leni le lapho ukuthi njengoba naye akhona Simelane akachubeka ahole ngemibuto umseshi kulelicala. Sikhumbuzo Fakutse uma alandvula ngaloko avumele umbuso achubeke-ke alethe fakazi lomusha Ncaza Nkosi, lapho wabese uyabagceka abameli baShongwe, washo ukuthi kwangathi ihleliwe yonke lendzaba kute kuvimbeleke Ncaza Nkosi kutsi angethuli bufakazi. Waveta ukuthi bangumbuso kubabitile ukuthi kuze kukhone kufika fakazi Ncaza Nkosi kuleli ngakukhulumisana nayo i-Department of Correctional Services eNingizimu Afrika, lapho lesimo lesivelako lomuhla sentela phasi onke emandla nemitamo lefakiwe. Washo ukuthi ngaphambilini Shongwe abekatse angumuntu lotsatsalatile kutsi ete enkantolo kute atawuchubeka angenele kutekwa kwalelicala. Ngulowo mgudu ummeli waShongwe Ben J Simelane uthe angete kwavakala kahle uma athi umshushisi wahulumende Michael Helens loku kudaba tekuvimbela bufakazi baNcaza Nkosi, njengoba bakhona labanye bafakazi labengcile abatange babavimbele, kepha lakuvetako ukuthi njengoba ayedvwa kude emagunya laniketwe wona ekutheni achubeke-ke naleli cala njengoba angakulungeli. Inkantolo-ke ibese iyakhuluma lapho lijaji Nkosinathi Maseko lisichithile lesicelo semmeli waShongwe Ben J Simelane ngenxa yokuthi emalanga ekutekwa kwaleli cala avele ahlelwa ngibo bonke bameli, lekubameli bembuso nebameli baShongwe bakanye kanye bahlangene. Naye watibophelela alijaji kutsi noma ngabe nguwaphi emalanga labekiwe angaba khona nekuthi kusetshenziswe emathuba lakhona-ke kulesikhathi lapho inkantolo ibambe phansi kutsi lelicala liphuthunywe, nekuthi tizatfu kude letivelako kutsi lalabanye bameli labangekho baShongwe abekholeni. Inkantolo-ke ibese iyaguca kwesikhashana, lapho uma ibuya ummeli waShongwe Ben J Simelane ubese uyagagula ukuthi sowukhweshile emandleni ekumelela Shongwe. Lapho kube litfuba lekutsi Shongwe sale yatimelela ngekwakhe, lapho abese uyatikhulumela enkantolo, washo ukuthi ucela kucondzisa kungaze kuvakale kabi. Yena katange ale kugibela imoto yemnyango we-Correctional Services ete enkantolo, njengoba umshushisi wahulumende Michael Hellens avetele inkantolo, nekutsi inhloso yekuvimba Ncaza Nkosi kutsi ethule bufakazi ute nani, kodvwa sifiso sakhe kubona lelicala lichubekela embili lite lifike emnyeleni, njengoba seliveleke litsetse isikhatsi lesitse, nekutsi naye sowutsetse isikhatsi lesitse ahleti ejele. Ingako kungaba bete-ke sizatfu sekutsi lihambe kancane lelicala, njengoba kuphindzeke kuyimdulele kwayena ekutheni abhadale bameli leyashito ukuthi ingcenye yalokungobonakali kwabo lomuhla kungukutsi abakakhoni-ke kubhadaleka ngesikhatsi. Washo enkantolo ukuthi ngalesikhatsi etfula lo mbiko bese bavele-ke bayilungisile lendzaba bemndeni wakhe, sebavele balungisile nalabameli leyo ndzaba yetindleko. Ekuphetseni kwalo lelicala lomuhla, lijaji lenkantolo lenkhulu Nkosinathi Maseko lingenise fakazi wembuso Ncaza Nkosi, lapho lijaji lithe kuye ngenxa yesizatfu lesingatulu kwemandla inkantolo iyalihlehlisa lelicala kutsi liyabuye mhla ti-11 14 kuya kumhla ti-18 14 to 18 January 2022. Ingako ngete lomuhla abetfula bufakazi noma buviwe bufakazi bakhe lomuhla, njengoba abameli bashongwe bangakaveli, nekutsi ummeli lokhona Ben J Simelane uvetele inkantolo ukuthi uyawabeka phansi ematomu ekumelela Shongwe. Maseko uthe ngenchubo yemtsetfo akuvumeleke kutsi umuntfu longumsolwa noma-ke lowethweswe licala lekubulala abese akabi nemmeli noma-ke ameleleke ekutekweni kwelicala lakhe. Lapho abese ubonga umnyango we-Correctional Services eNingizimu Afrika kutsi ulethe Ncaza Nkosi ativela yena sicu sakhe kutowetfula bufakazi, njengoba bekusifiso sembuso kutsi kube njalo. Wacela ukuthi abuye ngelilanga lelibekiwe lamhla ti-14 kuya kumhla ti-18 eminyakeni losetulu kuyo inyanga yaJanuary. Lelicala-ke liyawubese-ke liyabuya. Etindzabeni te-Channel yeMaswati, kubika Linda Shongwe ngisenkantolo lenkhulu eMbabane. Lokungenani bantfu labatinkulungwane 2 baboshiwe emgwacweni lomtselawayeka losuka kaManzini ubheke eMbadlana, uma emaphoyisa achubeka nemkhankaso wawo wekuhlola litubane lelichutshwa ngabashayeli betimotolo kulo mgwaco. Kantsi-ke loku kuvakele ngalolusekelo lochumanisa emaphoyisa nesive, Inspector Nosipho Mnguni sinembiko. Lisekelo lengumchumanisi wemaphoyisa Inspector Nosipho Mnguni litsi njengoba kutawuvulwa tona tikolo, liyacela kutsi bashayeli betincola letitfutsa sive bamane bente siciniseko kutsi balayisha ngelinani lelanele, basalayisha sona sive emgwacweni. Mnguni uphindze washo kutsi bangemaphoyisa sebawucedzile umkhankaso wabo wekuhlola litubane letimotolo kulo mgwaco lomusha lovuliwe khona-ke kaManzini ubheke eMbadlana. Utsi bantfu laboboshiwe kulolu mkhankaso bangetulu kwenkulungwane 2 2000. Kule operation esayicala nge-eve yakhisimusi, sho ukuthi mhla ka-24 kule nyanga lephelile, siyicedzeke kuleli viki lekucala lakhe January, sigcine sikhona kubopha abantu labanganga-2325 le besibabophela speed. Siyati-ke ukuthi umgwaco usesemusha, usahambeka impela nje, kungako nje sibe sesithatha ukuthi asesiyohlala hlala khona, sitochushisa phela emaSwati asahamba kuwo lo mgwaco ukuthi angaze agcine adale tingoti. Sibonile-ke kakhulu ukuthi vele lo mgwaco uyavuma, timoto tiyagijima impela ngelizinga lelisetulu, kodwa nje siyethemba ukuthi emaSwati atawubona phela, akhumbule bungoti bako kona ukuthi kugijimisa imoto emgwacweni. Kulaba nje lesibabophile besifundzisa nekufundzisa kusho ukuthi phela sicela bathathe sicwayiso ukuthi umgwaco usipidi, siyasati ukuthi siyingoti, bahambe ngesipidi lesingisona sivumelekile. Sibona ke siyati ukuthi kusasa tiyavula tikolo, sicela kuchubeka sicwayise ukuthi emaphoyisa atawuphuma abe kuyo yonke imigwaco. Siyati ukuthi tikhona timoto leto letilayisha bona abantwana laba etikolweni. Mnguni bese uyacela sive ukuthi asichubeke silandzele imigomo yokulwa nemkhuhlane we-COVID-19, njengoba sebabantu ababaningi bantu labagibela etincolweni tekutfutsa, nabo betincola tekutfutsa bayilandzele imigomo. Etindzabeni temsakato we-Channel yeMaswati, kubika Kimberly Mavuso na Abongile Mabuza eMbabane. Bafundzi be-Eswatini College of Technology lomuhla bekatsi bayotfula tikhalo tabo esikolweni letifaka ekhatsi kwekutsi abasafuni kufundza basebenzisa tebuchwephesha, kodvwa-ke bafuna inyuvesi noma belikolishi labo livule ngalokuphelele, babuye bafundze khona emaklasini babonana nabothishela. Sinembiko. Bafundzi be-College of Technology Scott lomuhla bekadze-ke bawutfula tikhalo tabo kulabo labaphetse le nyuvesi, lapho khona batsi bacela ukuthi sale kuchubeka kufundvwa khona emaklasini, bayekele kufundza basebenzisa tona tebuchwephesha. Labafundzi kuleti khalo tabo baphindze baveta ukuthi bafuna nemali le yema-allowances abo lebonakala kwangatsi abaniketwa yona nangabe bangakayisebentisi, kantsi-ke batawuyibhadala. Umsakato ukhulumisene nalo longumengameli webafundzi eveni laseSwatini, Umnumzane Colani Maseko, lochazile ukuthi babafundzi noma ngibe bayinhlangano yabafundzi basekela lesento salabafundzi balapha eSwatini College of Technology ukuthi bawucela-ke leticelo baticelile. Bafundzi base-Eswatini College of Technology bakhala namhla la sikolweni bethe toilet petition, bakhala nge-online learning le lengahleleki kahle, because kunetimali tebafundzi letingale ngekhatsi ekolishi le ngabe ngito letisebentako ekufundiseni labantwana la ngekhatsi. Ngidakubekisela ngibeke i-Wi-Fi fee. Siyabonga kuthola ithuba lamuhla ka-Channel Swazi. We are here sitawuthi kule administration yala Scott ayivumele bafundzi babuye bafunze face to face, njengoba sibona kwenteka kulamanye amanyuvesi lakhona kuleli vela kaNgwane. Umsakato utawuba nelitfuba lekuthi ukhulumisana naloyo longumphathi wayo lenyuvesi, njengoba nakucoshwa lo mbiko bebekadze solo babhikisha khona-ke inyuvesi, bangakhoni ukuthi ukhulume naloyo longumphathi wenyuvesi. Etindzabeni temsakato ye-Channel yamaSwati, kubuya Kimberly Mavuso, Sandile Mpapane na-Abongile Mabuza eMbabane. Kanti-ke simo salapha endaweni yaseGondweni sithi sicela lusito ekutheni sale kulunga loko lapha kuleyo ndzawo, njengoba selingahle libanga ingoti, njengoba akubonakali ukuthi kukhona tinkinga letikhona kuleli bloko, kantsi selilelo lisesimeni lesibucayi. Simbiko. Letakhamuti-ke ticela lisito kutsi mamane-ke babanjiswe ekutheni kulungiswe-ke lamabhuloho lamabili, lekulibhuloho-ke lihlanganisa yena-ke Ngwane Park nato-ke takhamuti lasegundwini, kantsi-ke lelinye-ke libhuloho lelimele libhuloho-ke lihlanganisa tona-ke takhamuti-ke taseSidvokotho nakhona-ke esikhaleni selisekwane kubheka khona-ke eNgwane Park. Letakhamuti titsi lamabhuloho-ke lamabili sangafaka-ke bona-ke bashayele etingotini, kulandzela kutsi kute nalokutshengisako kutsi lamabhuloho-ke sangalimala noma ngabe kunini, lokuyintfo lebakhatsata kakhulu. Kungako bacela kona-ke kubanjiswa kutsi kumane-ke kulungiseke. Sicabangela lesive lana sinale nkinga yaleli bhuloho lelakhiwa nga-2013, leliweta bantfu labachamuka edolobheni kaManzini baye kulesibovu, baye eThembeni esikolweni. Sesisi-ke asicele nine bonkosi kutsi nitosisita la, mhlambe tinini tenkosi, kokuthi-ke simane sicele kokuthi tinini tenkosi tisisite kuleli bhuloho, ngoba nangabe sekwenteke kaso leli bhuloho nelingahamba nje nyalo sesibuyele emuva ku-10 years back. Sekufuneka manje nokufuna tintfo la uhamba uyojika eJoy khathi ubuya la nabantwana besikolo, njengoba nje kutawubhala i-exam nyalo bataba nenkinga yokuwela la. So besithi nje asitocela ukuthi mane inkosi noma uhulumende ente umzamo lokukakhulu ke sikhele kusikhulu lokuthi mane bavale ke la, ngoba phela la kuvela khona lesikhala la lwani labaningi abadi kude nemasayini kude lokungakhombisa abantu ukuthi kunetinkinga letivelako la, ukuthi mhlambe le sekuvela ingoti letsite la. So besitocela nje ukuthi mane sicwayise sive ukuthi leli lo leliwela lo Sidokotho River lowelako losuka uqhamuka edolobheni wele uye kulesibovu uye eThembeni, ukuthi loho limele. Sicela ukuthi uhulumende mhlambe noma netindvuna tisite kokuthi tite la, mhlambe khona lokuncane mhlambe lekungasita, noma ke uhulumende athele umhlabathi ke ngala ukuthi khone ukuthi leli bloko silivimbe ukuthi lingasalifi kufa linyaka. Letakhamuti titsi nebantfu besikole batababete-ke kwekuhamba uma ngabe letulu lingachubeka, kulandzela kutsi lamabhuloho sasesimeni lesibucayi kakhulu. Etindzabeni temsakato yeMaswati Channel, nginguGary Carlos na Justice Dlamini segundwini. Kanti-ke lapha endzaweni yanguMahlanya kushe indlu yangcongca, lapho khona kuthiwa konke lebekade kungekhatsi endlini nawo kushile. Ngako lo mndeni ucela ulusito esiveni semaSwati ukuthi umane ube nako kwembatha, njengoba kusele lokusemtimbeni kuphela. Umbiko logcwele neJustice Dlamini uyalandzela. Le ndlu yasebentele likhele ishiya ngcongca laphiyana kumahlanya kulandzela kokuthi abahati umlilo ukuthi ususweni bona bebangekho basesonvene. Kanti-ke kusha kwale ndlu kushe timphahla letifaka ekhatsi emanyufomu ebantfu besikolo, kushe netincwadzi tabo, kwasha netincingo netingubo tekulala nalokunye lokunyenti. Ngako sebenelwa kalikhele ucela lusite esiveni ukuthi loyo longaphosa litshe esivivaneni amane amsite. Bebasesontfweni bonke lakhaya, bathi nakaphuma munye esikoni wabona langabi wase uyahamba uyobitala labasesontfweni, abinyanzela ukuthi nayo indlu iyasha. Base bayaphuma-ke bayeta batozama kucima, bakhona-ke lokucima, but vele bese kushe tintfo incumbi nje ngoba tincwadzi tesikolo, titifiketi, seticafulo tabo nje, basele nalo lokulamtimbeni kuphela. Lekusho namhla nidawulala nithini? Eyi, asati ngoba vele kute phela naletindlu lena nje leseyishako seyesithathu. Ngibona ngathi kushene tincingo. Tishile tincingo labantwana bebafundza ngato. Ungathini lisito lelingalicela esiveni? Singacela nje esiveni lonako mane asisite ukuze batawukhona kubuyela naso esikolweni ngoba sekude phela naletincwadzi tishile, nemayunifomu ashile, nekudla kwabo bekulakhatsi endlini kushile. Ingathini inombolo abanganithinta kuyo? 76618932. Bucopho bakhona kalobamba lomdzala Mvusi wakaDlamini ucelile wacelela yena tsatse lusito esiveni. Lamhla ekuseni bokushaya ngesheya kama ke mgobolozi lami niyalo sokushaya kalikhele asizathe, but singaqale sive senkosi sithi lezi nkinga lesikhona dala kwamba umdzala umphakathi basibambise abantu benkosi ngaloko labanako kudla, timphahla noma yini, ngobe bonke labantu abashelwako ngilabanganalutho labatihlalela nje naye lana ngesheya solo nakhona kude nalapha solo kude, so but insanzane nje lutho okugcina saqeda sinalabo lathemba lolo umuntu wenkosi, abantu bengonyama labangakhona themba kunaloko umakhela lo endlu noma loyo ngubo noma loyo kudla lokho labantu okujika. Lobika kwetindzabeni te-Channel Emaswati, Justice wakaDlamini naGary Carlos sikumahlanya. Labatsandza kuvulela umsakato ichannel yemaSwati nabo siyabemukela. Kantsi-ke sichubeka nato tindzaba tetfu telisuku lolomuhla. Lapha endzaweni yaseMbolonjeni leseMbabane lomuhla kuse imoto yalabo lebetingwe phutfumako ihleliwe emathayeleni yalenye-ke indlu yelitolo lekuthiwa kukaMthupha, kantsi-ke kuthiwa loyo lebekadze ashayela le motolo udle phasi, kantsi kuyasolakala ukuthi bekadze adle lokudzakusako akenta le ngoti. Sinembiko. Le moto yema-paramedics ikubekile simo itolo kusihlwa lapho khona kuthiwa umshayeli wayo ufike-ke washayisa itulo endlini, kwaba kulapho-ke nabathi bayabuka ngaphandle ukuthi kwente njani, umshayeli wehla wabaleka. Kanti-ke lokhu kuvakele ngaloyo walapho kule sitolo lapha endzaweni yakaMthupha eMbolonjeni, lochazile ukuthi kude lokuningi labakwatiko, kodvwa-ke labakuvile ukuthi lona lebekadze ashayela le moto lo udle phasi emva kwenta le ngoti. Kanti-ke kuphindze kwevakala ukuthi bekangasuye losebenta-ke kiwo lo mnyango, kodvwa-ke bekadze akhatsale timotolo khona lapho ipaye khona, wase uyayitsatsa uhamba ngayo. Shuthi thina sithole ucingo ngabo past 10 ebusuku, bese silele vele ekhaya. Then ngafonelwa ngubhuti wami lolama mina, wathi kunemoto leseyingene esitolo bamshayela, because abantu abayati inombolo yami, bathi le yalo bhuti wami. Then-ke sahamba savusa mkhulu babe. Then nasitala sathola ukuthi babe so lo bekayishayela sohambile. Safika-ke emaphoyiseni ema-statement, kwafika nalawo laba sitshele kona nje ukuthi ngilogadzako leti moto akasebenzi, as in like akusilo responsible ukuthi ashayele timoto, ngilogadzako nje kuphela. Yes. Lo unika nive ukuthi sohambile, uhambe ukuthi uthethwe amaphoyisa la? Oh, tibalekele nje, u-on the run. Yes. Animati lambolo nje? Ah, asimati, angimati mina because angi-full time vele mina lambolo nje. Sikhanze nje imoto seyiyodwa ahambile. Okay, liphoyisa lithi likhona leni ngumbuka beligadzile? Alikakhoni because lihlala ngekhathi esitolo. Yes, icinde naliphuma lathola ukuthi akasekho. Nalivala umsindo weliphoyisa lithi licabangeni nje? Ngicabanga ukuthi ngilabagcekezayo, then ke la laphutaphutha lokuphuma because belingeke lize liphume ekuseni nalabantu, belicanga ukuthi bantu labatogcekeza esitolo noma kule tindlu leti. Then ke yathola sekunala kunale moto la kutulu naselipatrol because kunala malambu la ngala la lakhombisa konke la jalidini. Umsakato utawuchubeka uyilandzelele lendzaba ukuthi ingabe vele lona bekunene utholakele yini, nekuthi le motolo ilimele kangakanani. Etindzabeni temsakato kubuya Kimberly Mavuso na Abongile Mabuza eMbolonjeni eMbabane. Asibukele liqhamuka ngaphandle kwakuleli, emaswati lamahle. Lapha eveni leZimbabwe kuthiwa abantu lebaphume ngalokungekho emthethweni baya emaveni abomakhelwane babanjiwe kulawo mave, baboshwa, basese bathathwa babiselwa ekhaya. Kanti-ke kuthiwa bebahambe-ke eveni laseZimbabwe ngenhloso yokuyofuna emadlelo lelihlata. Sinembiko. Kungavisisani ikakhulu kito tepolitiki lokuphindze kwabanga indlala kwenteke bantfu belive leZimbabwe kutsi bete-ke kutawukhosela eveni laseNingizimu Afrika. Loku-ke kuphindze kwaphocelela kutsi tindimbane netindimbane tebantfu lelive leZimbabwe bangene ngalokungekho emtsetfweni eveni leNingizimu Afrika. Bangena eveni leNingizimu Afrika neleBotswana kutewufuna imisebenti nempilo-ke lebeva ngathi itawuba ngcono. Kuthiwa-ke linani lelilinganiselwa ku-89,000 webantfu bangene-ke eveni laseNingizimu Afrika ngalokungekho-ke emtsetfweni, lokubaphocelele kwekutsi baboshwe. Phoyisa eveni leNingizimu Afrika nelive leBotswana sikasebenzisane kanye kanye aphakamisa luhla lwekutsi kuboshwe-ke bantfu labachamuka eveni leZimbabwe labangena kulamave ngalokungekho emtsetfweni. Labanye bayaboshwa, kantsi-ke labanye bayathathwa babiselwe-ke khona eveni leZimbabwe. Imibiko ivetile kwekutsi labanye bamitile-ke emifuleni basazama kungena khona eveni leNingizimu Afrika, bebazama-ke kuwela khona eLimpopo. We have been talking about these issues as labor, as human rights activists, that SADC and AU have to take a progressive and practical position on the Zimbabwean crisis. We have got a crisis. SADC has to resolve this crisis before it degenerates, and now it has already degenerated. So SADC, South Africa, and any other countries that are in Africa need to one agree that Zimbabwe has got a crisis. Peter Mutasa adds that this is a regional humanitarian crisis and deportation is not a solution. This problem has now caused a humanitarian crisis. It is not enough for South Africa to just push Zimbabweans back to where they cannot get livelihoods and to where they can starve. 61% of people in here are food insecure. So all those people are looking for food. Bosopolitiki batsi lokuthi bantfu belive leZimbabwe bangene eveni leNingizimu Afrika kusho kona ukuthi mengameli welive leZimbabwe sewuhlulekile ke kulihola lela live. That's symptomatic of the failure to govern by the ZANU-PF government in Zimbabwe when it has been failing for decades now to provide Zimbabweans with jobs. Jobs are basic needs of Zimbabweans. Noma ke bantfu labangaka belive leZimbabwe baboshiwe eveni leNingizimu Afrika, kepha hulumende wakulela live kusete ke umbiko lawuvetile ngako ke loku lokwentekile. Bekazandile Mpapane etindzabeni te-channel yemaSwati ngisengoyoyo. Kunendvodza kaMsibi lapha endzaweni yasemfabantfu letsi umkayo uyahlukubeteka, uhlukubetwa-ke bantfu labamuka indzawo yabo lebayisebenzisako, kantsi-ke lokumkhatsata kakhulu kutsi akahlali naye umkakhe, yena uhlala eveni labomakhelwane eNingizimu Afrika lapho atoha khona. Sinembiko. Le ndzaba yatsatswa kaDlamini lesolo kakhala ngekutsi uyabangiswa lapha yena emfabantfu. Lemuhla-ke seyijike ngekutsi kufike umyeni wakhe longuSifiswa kaMsibi, naye wayikhuluma kokuthi umkakhe uyabangiswa futhi-ke uphatheka kabi kule ndzawo leya. Ushito ukuthi le ndzawo labambangisa yona yakubo. Nekuthi siye kandaba besiyiswa ngiloko ukuthi sifuna ukuthi kuqaqe lokuthi bendani labantu. Sikhulelela mfabantu, lokubuhlungu ngiloko, sathi konke masendlula la sibuye esikolweni besikhanza logogo ahlakula lo wale khakham kalonyingi ahlakula lamasimu. Sikhula vele siyadi kalonyingi ngukungumphakathi tintfombi tiphuma khona, kodwa namhla esijubeni sesiphuma kandaba zabantu sithi umhlaba wakamkhabela, bakamkhabela babeka lonyingi emfabantu. Lokho kuyasethusa. Ngiyacabanga nalomango nawuyiva lento utawumangala. Lokubuhlungu lokuhambe kwenteka, lobufakazi balomake ukuthi ufika njani ngobe usihlobo salomkhabela, umshana wakhe ubuya kalomahasha nakasho mkhabela ngalokuthi babuyale kalomahasha. Ufuna ke fika lomake uyahamba umcelela lekhakhama, kodwa kandaba zabantu abakake bafune lobufakazi lobo. Siyabuya ngenhla kwami ngilendzawo yami lesiyibangako lesi sesikhule sesikhulumise kangaka, angathi kangakhe fika kimi angicela waze wangi-offerisha nemali ngala iminyaka lengi-3 solo uyangicela lendzawo. Kodwa namuhla ngobe umfati wakhe indvuna seyimthethe yamfaka ebandleni seyabo manje indzawo isuka etulu ku-waiting room, so ungabuka ukuthi imiti mingakhi iyofika endasi emtilane emfuleni. Namuhla ngekujuba ngesihoshi wenyuke ngesihoshi, wenyuke ngesihoshi ngakamkhabela ngemuva mfana ngosiphinda uyofika eku-waiting room solo indzawo yakamkhabela baphiwa ingwenyama, ngobe ubaba wakhe eguveni wayelaphela ingwenyama. Asikwati lokho konke, asikwati lesikwatiko ngaguveni sathi sikwabekwa lilawu lendumba yengwenyama, akuzange kuthiwe lelilawu seliyenaba, azange kuthiwe fakazi baloko. Ticwele edeskini lami Maswati lamahle, kodvwa ngenxa yesikhatsi sitacha sibeke lapho talomuhla, sibuke tihloko tato letihamba embili esukela lamuhla. Lichutjelwe mhla ti-14 kuya timhla ti-18 enyangeni lesetulu licala laloyo longumsola ekubulaweni kwasomabhizinisi Victor Gamedze, umnumzane Sipho Shongwe, kantsi-ke loyo lotowufakaza lophindze asolakale ukuthi nguye lowadubula-ke ngaleli langa bekatsi avelile naye enkantolo lomuhla. Kusho indlu yengcongca lapha endzaweni yakuMahlanya lapho khona kusho konke lokungekhatsi kwasha netintfo tekufundza kwabo bantfwana. Imoto yebetingo liphuthumako itfoleke ingoti lapha endzaweni yaseMbolonjeni kaMthupha kulandzela ukuthi loyo lobekadzeke ahamba ngayo ahluleke kuyilawula, kantsi-ke kuthiwa wehle wabaleka kule motolo. Nebelilanga sichasti beka lapho indzaba tetfu talomuhla, sitsembe kutsi nititfokotele. Chubekani nitsamele umsakato i-channel yemaSwati, kantsi-ke lama leti niyawutitfola ngensimbi yelishumi titabe setitangeni lulwimi lesilungu. Nisale kahle.